vesi on juba leige. Ja nüüd ma hakkan toppima seda siis. Sest kuiva vitsa, eks ole. Ja no, meil järjest panema sisse, muidu murdub. Mm-hmm. Ja nüüd ta jääb siis üks paaris tunniks, ütleme noh. Paar tundi siin kuumas vees olema ja siis paneme nad kilekotti. Nii et, ja nüüd on 2 tundi läinud. Kuivaks. Ja nüüd 12 tunniks jääb siis kõttis. Et teha suhtu doosi koorekannu, on vaja vast plekki. Ja soovitav on 0,8. Kuna mul omal kodus 0,8 plekki ei ole, siis ma pean toorikud enne valtside vahelt läbi lasta. Siin ma praegu millimeetrisest plaadist lõikangi toorikud. See kile tuleb eemaldada, sest see hakkab segama. Ja nüüd on valtsimine. Kuna valtsid on vanad, siis tuleb nii hästi mitu korda läbi ajada. Nii, ja nüüd võtame... Paneme niht mõõdikule mõõdu peale ja märgime peale tooriku. Laua kääridel toorikutest. Nurgad, toorikutel nurgad maha. Ümaraks. Lõigata tuleks suht täpselt, mis on pärast lihtsam trugimise juures. Valtsides lähevad toorikud kõvaks. Enne trugimist tuleb nad noolutada. Punase vase noolutamine käib vees. Siin me kohe näeme. Kõigepealt tume punaseks te ajada toorit. Vette. Ja nüüd tuleb oksüüd maha saada. Selleks on siis 5% väävel happe, vesi lahus, 80 graadi kuum. See võtab selle kuumutamisega tekkinud oksiidi pealt maha. No see on näha, et ilus puhas alasti plekk on. Lõpuks
loputada on mõte kuuma sees, siis on kergem kuivatada. Kaane trugimisvormi paigaldamine, see on lahti käiv, et saaks tekitada ranti, millega kaas toetab korpuse peale. Kaane trugimine tuleb hästi ligi saada ja alt nurk peab hästi terav jääma, nii palju kui kulp lubab, et pärast saaks ranti sisse trugida. Teraga ümarguseks, sest muidu hakkab lokkima. Kaane randi trugimine. Kulbi tagumise poolega lükkan serva hästi teravaks. Trugimiskulp on ideaal variant, kõvas olemast otsikuga poleeritud. Ei hakka kunagi kittima. Ja alpaka trugimiseks ainuvõimalik vahend. Tagant mõõtu treimine. Vormi pealt maha ja saab need lahti käid. Trugimismäärdeks on mesilas vaha väikse õli lisand, masina õli lisandusega. Saab ka tavotiga või muuda niisuguste määretega, aga need on väga lendavad ja esiteks ka lõhna ebameeldiv. Tõstmis rante sisse trugida. Selle randi valtsimiseks on eraldi kulp lapik ümardatud sõrbadega, millega saab siis nupule tekitada rant, millest tõsta. Kaane trugimise vorm maha. Detailid tagasi paika, sest et kaotsi ei läheks. Nüüd läheb korpuse vorm sisse. See on ka universaalne, et saan nii alumise kui ülemise poole trugida vahetatavate klotsidega. Spetsiaalne vastasurve klots, mis tekitab kohe põhjas korekannu või suhkrutoosi põhjas randi. Laseme paika puuklotsi abil. Ja läheb jälle rutiinne trugimine. Kõigepealt sirgeks ta. Siis serv ümaraks, et lokkima ei hakka. Ja kraad vii liiga maha, sest punavask kipub jätma kraadi ja see on jälle üks põhjus, millest võib tekkida lokkimine. Punane vask on üks jumalik trugimismaterjal.
Muidugi alumiinium on veel parem. Aga teda ei kasuta. Peab jälgima, et detail liibuks vastu vormi. Siis on garanteeritud õige mõõt. Ja alati viimane liigutus on kulbi tagumise poolega, mis silub ära need esipoole voldid või vormid. Serv ära, siis veel kord selle tagumise kulbi poolega üle. Sellised reimis juures peab jälgima, et tera sisse ei vea. On võimalus korralik lõuahaak kulbi varrega või treidera varrega saama. Ülemise poole vormile tuleb tsentreerimiskärn lüüa. Ta paigast ära ei nihku. Ja kõik muu on nüüd sama, mis alumise poolega see trugine. Sirgeks. Kraad maha. Kõrgus mõõt õigeks. Oma vahel peavad pooled sobima. Kontrollitud. Võtsin vormil ära vahetatava klõtsi. Ja nüüd tuleb hakata auku sisse treima. Sest kuna teda muud moodi kinnitada võimalik augu treimiseks,
siis ma surun ta vastu lauaklotsiga, millele ma siis ohtralt õli vahele valan. Nüüd on auk sees, nüüd on jääb ainult mõõtu treideda kaane järgi. Mõõtmiseks peab alati välja tõstma, sest seal koha peal mõõta ei ole võimalik. Tundub, et on mõõdus, sobib kaas sisse. Võime tööga edasi minna. Et neid kannu alumist ülemist poolt korralikult oma vahel ja tugevalt ühendada tuleb teha valsitud traadist, lapikuks valsitud traadist rõngas sisse, ühendusrõngas. Siin praegu ongi näha, kuidas ühendusrõnga tegemine ei käib. Otsad sirgeks. Ümara torni peal rõngasse. Nüüd läheb kruusringide vahele kinni. Rebustajad peale mõlemale otsale korralikult. Väike tükk kõva joodist. Enne lasen natuke kuumaks, et see märg kõva joodise tükk kinni jääks. Pitskääridega kinni ja vastu tükk. Joodis sulama hakkab, siis lükkan otsad vahel vastamisi. Ja sulatan nii korralikult, et ühte jookse. Jootekoht sai pehmeks, et pärast vormimisel lihtsam oleks, siis tuleb üleni see vits pehmeks lasta ja noolutada. Muidu on venivus erinev ja siis on väga raske on mõõtu aja. Jälle happest läbi. Eemaldab räbusti jäljed ja samus ka selle kuumutamise tagi võtab maha. Nii ta lähebki. Kina peale ja sobitan täpsest, läheb auku sisse. Kraad maha kere poolikul. Et servad ei lõikaks mirgel paperiga üle. Et
kaks sobivad oma veel kokku. Nüüd tuleb ta mõõtu venitada, et ta täpselt sisse sobiks. Kui on mõõdus, siis läheb tinatamiseks. Räbusti peale. Ja elektrijoote tõlvikuga tinakiht peale sisemisele küljele. Rängas peab sisem pinda pidi olema korralikult tinatatud, sest pärast enam parandada ei saa. Läheb siis rõnga korpuse sisse sobitamine väikse vasaraga ümmarguse torni peal. Masstöö puhul saaks ka lihtsamalt, aga nüüd üksikuid teha siis on see ainu võimalus minu arvates. Siin peab jälgima seda, et üle ei veni, nii et parem on vähe haaval ja mitme katsetamisega. Tundub, et jäin rahule. See on nüüd tilatooriku peale märkimine ja väliskuju välja lõikamine. Eelnevalt valmistatud sablon järgi märgin peale. Nüüd läheb jälle noolutamiseks. Mõte on vormi pealt aluse pealt lahti tõsta, siis saab rutem soojaks. Kuivaks korralikult. Näppude vahel eel painutus. Ja kõige lihtsam tila valmistamise vorm on. Tehakse tila kuju terasest, valatakse tina sisse ja siis lüüakse seal torniga seal paikada. Vorm, see torit peab täpne, aga muidu ei mahu. Pärast välja venitab ennast sisse. Sablon järgi sai kuju peale märgitud, nüüd on väikste pleki jäädega suurem varu maha lõigatud.
veel korraks vormi. Eelnevalt natuke pikk vasaraga aidatud, vaika läheks. Ja poleeritud alasi peal. Nüüd läheb viilimiseks. Tekstoliit klotsiga saab ideaalselt sirgeks löödud küljed, need, mis olid lõike jäljed. Viiliga hakata siis lõpliku kuju andma tilale. Mida täpsemine ma ta söövitan või see sobitan, seda korrektsem jääb pärast joodis. Läheb ikka korpusel vinatamiseks. See vahepeal. Tangidega kinni. Kergelt kuumaks. Ja siis räbustiga. Räbusti koosneb tsinkkloriidist ja ammooniumkloriidi lahusest vees. Tinakild sisse sulaks. Natuke liigutada, et ta laiali jookseb. Ja siis takud uustikuga. Paremat ei ole materjali leinud kui takud, et seda laiali hõõruda ja üleliin ära maha võtta. Kui on ühtlaselt kaetud, siis ajan veel kord soojaks ja taku tuustakuga siis tõmban need üleliigsed tinatibad sealt maha, et asjale niimoodi kaubanduslik välimus anda. Kui on mingi jälg sisse jäänud, siis pannaks uuesti hapet peale, ajatakse sulaks. Ja võib alustada järgmisega.
hane tinutamiseks on spetstangid, mida saab sealt uurdest kinni hoida, et ta käest ära ei kuku. Selle tööjaks saab olema sellise pehme tuli. Need koe omad on, see on oma tehtud põrest. Aga koe omad on natuke liiga kalli tuleb, et ei ole mis tehtud. Ja see paneb põlema väga raske. Sellistel aukudega ja topelt serva detailidele läheb palju tina, aga no, midagi pole teha. Põlle seest saab selle üles korjata kohe taga jaasa. Hea on kohe kuumalt vette kasta, siis võtab happe lahti või selle räbusti. On lihtsam puhastada. Nüüd vits sisse, ühendusvits. Vastaspoolel kraad maha, mis tinutamisega tekkinud on, et ta ilusti sisse sobiks. Ta peab vabalt sisse vajuma. Survet ei saa avaldada sellepärast, et no, ta muidu vitsa lükkab paigast ära. See rakis on mõeldud haamerge tõlviku soojandamiseks. Sest elektritõlvikutel ei ole nii palju massi, kui oleks, et saaks korralikult tinutada. Tõlviku tera korda teha, et ta võtaks, hõõrutakse teda salmijaagi klotsi vastu. Ja nüüd saab vits ühte poolde sisse joodetud. Korralikult kuum olema, korralikult tina jooksma, et ta sinna vitsa vahele jookseks ilusti. See on pulbrinele salmijaak. Salmijaak koha peale. Kolvi puhastamiseks, noh, kui muud kolvi alle, ma eile viilisin ta üle, et see tinaseks saaks korralikult. Põlema ei läheks siis. Monteerimiseks on mõnus asbestiga kaetud pöörle valus. Hapet vahele see. Ja hea on alati, kui see ühendusvits on üks ülemisel poolel. Vits korralikult happaseks, siis ta läheb sulaks, siis jookseb iluseks ühtlaseks joodis. Jahutus lapp likku.
nüüd nii kõva ringi tulega, kui sulaks jääb ja siis paika vajub ise. Nii, ja kui nüüd korralikult sula on, siis igaks juhuks puuklotsiga peale suruda ja nii ka kinni hoida, siis kui on happet peale määritud, et ta ilusti laiali sulaks. Veel kord tuld. Jälgime, et tina oleks ühtlaselt seal ühenduskohas laiali jooksnud. Klotsiga kinni. Ja et kaua ootama ei pea ja ühtlasi ka happe maha pesemiseks on siis märg lapp. Sest kui ilma selle klotsita hakata jahutama, siis võib seal juhtuda igasid imesid, et ta lükkab lahti ennast ühelt poolt ja metall mängib, aga siis peab jah korralikult kinni hoida. Nii, üks on siis nii kaugel. Visuaalselt see eriti võibolla korrektne ei ole see sisu, aga ta on vähemalt vaski tule välja, on kõvasti tina peal. Vahepeal oli pesupulber veega pesu ja kuuma veega loputamine. Nüüd on siis sellest märjast vannist kuivatamine. Kõigepealt nüüd esimene etapp on, et peenviiliga tina jäätmed sealt pealt ära kõrvaldada. Seda pingis ei saa. Käsitsi tegema. Jälgima. Nüüd läheb pinki. Vastav rakis. Ära tõmme paika, vase tolmu sisse ei peaks hingama. Lihvimine oma tehtud viiliga. Puuklotsile on peale liimitud snirgel riie. Sellega üle ja siis läheb käsitsi. Ütleme 240 paperiga esialgu. Lõplik lihv läheb 400. Viili peal on liivaber sellepärast, et pääseks nende suuretesse ja servadesse hästi ligi. Ja mida korralikum on pind lihvimisega, seda vähem aega läheb poleerimise.
karukeelega ketas, sellega puhastan põhja. Kaumatusliku välimuse. Nii. Meistri märk põhja alla. Küll natuke ennatlikult, aga ne. Pärast ei saa. Ne. Sangra kinnitus kõrvade märkimine, selleks on niisugune või selline plaat tehtud, millel on eelnevalt center joon peal. Sellega on hea märkida. Et täpselt tuleks ei pea arvestama igakord eraldi. Nihk mõõdikuga kriipsud peale. Väike abirakis selle peale, et saab mugavamalt kärnida. Kolm auku tuleb puurida, selleks kolm kärne. Puur eest välja läheb 1,5 spiraalpuur. Kolm auku ja puuriga kergelt ka freesitakse siis need aukude vahed nagu välja, et saab pärast peenviiliga töötlema hakata nii rauke mõttu. Sandra Toorik on platte sae peal saetav. Õli peale ja väga meeldiv on saagida kuni 2 mm, 3 mm isegi vask ja messing ja alpakat. Viilin nüüd need otsad ümaraks. Nüüd tangidega väike ettevalmistus nurkade viilimiseks. Nurgad ära ja siis... No ja vähem viilida. Nüüd on nurkade ümardamine, sanga nurkade. Ma siin toodangut tegin ukusse sisse 4 mm punast vaskplaati uues selle platte saadel saad sangatoorikud. Esiteks kääridega sa rikud serva ära, kääridega ta paindub kõveraks. Tiva Oberi klotsiga servad saagimise ja töötlemise jäljed maha. No nii. Siin me nüüd näeme, kuidas lüüakse välja pooleteisest plaadist kõrva kinnised. Või sangra kõrva, mitte kõrva kinni. No nüüd aitab vist ka. Matriitsi vahetus. Vormimismatriits ära. Läheb augulöömise matriits alla. Matriits peab korralikult kinnitatud olema.
puur. Sanga otstele saab samuti sama matritsi kavad sisse lüüa. Kruustängide vahel sanga kõrvade järel vormimine. Hammas tuleb külje peale pöörata, et sang vastu korpust ei vaju. Korpus on rümar, siis tuleb viiliga ajada sisse faasid, et ta täpselt paika sobiks. Kõrval alt väikene iluravi. Sõrm freesiga neid vahesid natuke puhastada. Aukude vahesid. Peen viiliga lõplik ava mõõtu viilimine. Liiva ober ümber viili ja need ava viilimise jäljed ära kaotada, sest pärast paleeriseibiga ei pääse sinna legiga kaverit. Tila koha märkimine ja tila ava märkimine. Kärn peale ja selleks, et pleki puuriga korralikult auku õigesse kohta saada, puurin 1,5-sega augu ette. See ei lase nüüd sellel pleki puuril ära nihkuda kumera pinna pealt.
No niin, hopsta. Kraat maha. Seest poolt ka ära. Kõrvadele selle jootmiskoguse tina peale panemine. Eesmärk on see, et hästi vähe pärast ülejääke oleks ja saastaks, sest sealt nii kitsastest vahedest on väga raske ära koristada. Teiseks see tila või see kõrvaots peab ka sees olema tinaga kaetud. Nii et mitte asja korraga. Tila aluse tinaga katmine. Tule ka soojaks, et kolb paremini tinataks. Siin läheb nüüd tina kiht peale korralikult. Lasen tina sulaks ja üleliigse pühin pealt maha, et jääks korrektne tinatatud pind. See peab muidugi väga ettevaatlikult tegema, et vitsa lahti ei sulata. Kõrv näpitsate vahele pilusse paika. Tulega jodanda sisse. Ei tunneta käega, et see tasapind õige oleks ja nurgad, siis tuleb mitu korda tihti peale üles sulatada ja panna, sest kahelt poolt silmaga ei näe. Ma ju jäin rahule. Ja paberit on kasutamiskõlblikeks tükkideks on mõte lõigata vanade kääridega. Suur kokkuhoid.
ümber viili, mis on viltu käijatud. Noa sarnaseks, taaseb paremini ligi. Üle liigsed tina jäljed ära kaotada. Sanga otsad poleerimiseks ette valmistada. Nii, nüüd on poleerimiseks valmis. Tila viimane lihvel. Tila peal see peale märkimine. Lõhks aega saan välja. Tila kattu servade mõõtu lõikamine. Teen viiliga mõõtu viilimine. Selle kaane sobitan enne täpselt paika, enne kui tila külge hakkan panema. Nüüd joonistan peale kannu korpuse kumeruse. Punast vaske on parem saagida ei kiti, kui teda paha määrdega enne saeleht kokku teha. Hästi väike taku tuust. Nüüd läheb tila tinatamiseks seest. Protseduur on sama, kõigepealt
kergelt kuumaks. Happega kokku. Räbustid valides peab jälgima, et räbusti sulamistemperatuur oleks alati madalam kui tina sulatamistemperatuur või joodis. Saab ka korraliku töö. Korralikult tina jäljed ära üle liiksed. Jahutame vees maha ja saab puhtaks. Tilale kaane peab selle pealse peale tinatamine, jootmine. Täpselt paigas olema siin natuke kolviga või tõlvikuga aidata. Hapet tuleb nii seest kui väljas, siis jookseb korralikult kinni. Sest pealisplaati tuleb nüüd veel natuke aidata viiliga järgi. Ta täpselt sobiks. Nüüd on ta paika sobitatud, nüüd läheb elektritelvikuga punktide peale panemine. Kolviga sai kokku pandud või peale pandud tila. Ja nüüd, et see tina ilusti vahele jookses, tuleb tulega üle lasta. Tina sovaks ajada. Nüüd näeb ka, kus on veel puudus natukene. Ja nüüd kolb töötab palju paremini, sest korpus on alt soe.
jännalt tulega üle jätta, sulaks korraks, võtaks üks pool ja teine pool. Korraga ei tohi ära sulaks ajada, sest tervet tila, sest siis kukub küljest ära. Lihvin tila pealt ära need tina üleliigsed jäägid. Kui jämeldad liiga paperit, siis on praegu kasutud 240. Esialgu. Pärast 400 ka üle. Selle suure haamerkolviga saaks kvaliteetsema seri ootmise, aga hakka teda soendama eraldi selle peale. Siis ei ole vaja tulega soendada. Kolvimass on niigi. Viimane liht käib 400 paperiga. Siis treivingis. Tähtis ei ole, kus sul võimalik harja otsa panna on, eks ole. Sest need vahed on nii peened siin, et siit muidu ei saa seda leiget peale. Ja samuti see serva rand poleerseibiga ei julge sinna vahele minna, sest võib käest ära kiskida. Peenekiulise terasarjaga kõrvade ümbrus, sinna poleerseib vahele ei mahu, saab puhtaks lastud sellega ja selleks, et kõrvakiinitus või sangakiinitus neete poleerida päid, on tehtud väike rakis. Ja nüüd niisugune vaatepilt, et kui sul on palju needi päid korraga vaja teha, siis ma siin ühte tööd tegin, kus mul läks nüüd 100 tükki niimoodi, siis oli ilus teha. Eelnevalt muidugi abrasiiv vildiga tagi maha. Oksiid pealt ära, sest poleer seib ei taha täiesti võtta. Nii ja nüüd on see kandik läheb poleer ruumi. Olemegi poleer ruumi. Seib panast pastast puhtaks. Laske pasta peale ja et seest ära ei sodi ja sisse ei kisu seib, siis on kaas esialgu peal kuselt kaane servast apoleeriti. Pastat peab aegajalt uuenuma, sest poleerid pasta, mitte segalt see seib.
nüüd läheb see seib maha, läheb puhastus seib, see on pehme, väiksem natuke. See on pehme ja kasutatakse teist pastat, puhastuspastat. Peenema teraline ja mitte nii kleepuv. Otsad saavad oma väike. Kõigest kui on tõtt. Plats käib sisse, kui tila poleeritakse. Muidu võtab tina ära ja üks asi on see ja see pasta ronib siia sisse, seda on võimatu peaga puhtaks saada. Nad on nii kõik või. Teeme viskile reklaam. Ja mis see siis tegelikult siis on? Bensiin. Puhas bensiin. Siis see likku natukseks ajaks. Kõrvade vahe saab puhastada peene, hästi pehme akvarelli pensliga. Sealt vatt ei mahu ligi. Puhta kaltsuga üle. Nii seest kui väljast. Nüüd on puhastatud, kuivatatud, nüüd läheb siis lakkimiseks. Nitrotselluloos lakiga. Jälle kasutan pehmet akvarelli pintslit. Lakk peab olema paraja konsistentsiga, et ta liiga ruttu ei kuivaks ja et ta liiga kaua ei jää, siis hakkab valguma. Kõigepealt sanga otsad. Siis katab nitrolaki. Ja siin nüüd tuleb mõelda, et millest alustada lakkimist. Spetsiaalmetalli lakk. Soome firma oma viimane, sest Euroliidus on igased nitroasjad keelatud. Te kardavad lõhkainet teha. See võtab alati mõtlemist, mis järjekorras lakkida. Kui vedelaks sa seal laki teed, see on väga täpne konsentratsioon peab olema. Sest see, mis poest tuleb, see on paks liiga. Pritsi jaoks läheb hästi vedelaks, nagu põhustiga lasta. See peab niisugune paras olema. Mõni kolleegi juhu siia maani, et pintsliga saab lakkida. Vaatamas käinud ja kõik ja see
pind jääb niivõrd kvaliteetne, pintsid jäädid kõik kadunud. Nemad proovivad, ei saa. Tuleb jälgida, et ühtlaselt kaetud on, muidu lakita kohad hakkavad oksideeruma. See on rohelises pudelis on see lihtsalt lahust. See on jah, pesu. Nüüd on lahust. Pintslid peab alati korraga kohe ära pesema. Muidu tekib sinna taha see klomp ja siis seda ei lahusta enam ära. Pintsel peab olema akvarelli pintsel ja hästi niisugune vetru. See pintsel on nüüd terve uku aja vastu pidanud. See on nüüd uus. Vahepeal ei tarvitse täitsa probleemu. See on vabalik algas, ei olnud kuskilt pintsleid võtta. Ainult on sangad klotsi peal kumeraks. On õige kuju. Reguleerin paika vitsa höövli. Hakatakse peale 1,5 millimeetrisest vitsa paksusest. Järjest õhemaks kuni 0,8 välja. Iga tõmbega. Võib jälgima, et tera oleks. Habemena teravusega. Nüüd hakkab välja kiskuma vitsa. Laagerdunud vitsad kotist välja. Otsnoaga tasaseks täkked sisse. Ja nüüd on see pitsa lõhesti, siis lõhestab pitsa kolmeks. Pöidle kinnas. See serv on terav, see peab pöidlega vastu hoidma siis. Vaatame, mis siis saama hakkab. Eelnevalt noaga õhukseks. Ja niimoodi teist tuleb. Sõhema vastu vahetama. Ühega ma viiene läheb ära ja läheb millimeetrine asemele praegu. Viimane klats, 0,8. Siin on sul peale löödud, kui paks ta on. Ja kui õhukeseks sa ajad? 0,8. No tähtis on siin see korraliku lõpp tulemsada, see kõik see alg, kõik see protseduur. Õigel ajal vitsa võtmine, see keetmine, koorimine või koorimine, keetmine nüüd, eks ole.
vinnutamine on eriti tähtis veel, see, et see, noh, see 12 tundi. Selliseks tööks sobivad ainult sügisel korjatud vitsad, mis on siis talvel kuumas vees, kuumas soola vees läbi keedetud ja kooritud. Kevadine vits koordub paremini, aga kevadine vits on havras ja pind on mätt. Sügisene on leikiva pinnaga ja kvaliteetsem vits. Nüüd on siis sanga ülepunumine vitsa, see sama lähestatud vitsaga lastuga. See, mis sinna vahele sai nüüd pistada, on ilu ja tugi vits. Kui on vaja jätkata, siis tänu sellele tugivitsale saab jätkata märkamatult. Siin on nüüd näha, kuidas vitsa jätkamine käib. Jäetakse selle tugili vitsa alla, vitsa ots lõppenud. Ja sinna samasse alla kuidas pistetakse juus. Ja nüüd läheb see samamoodi edasi. See on selle all nagu. Jah. Lõpetamine on siit viimase keeru alt tõmmatakse vitsa ots tagasi vahel alumisel küljel. Ja veetakse kinni, ots jäetakse esialgu lõikamata, sest kuivades kuivab vitsa pikkus päris palju, siis võib lahti kerida. Ja peale kuivamist tuleb siis ka üle lakkida. Jah. Vahepeal tuli päris korralikult, aga see pärast lihvitakse maha. Ja või kerge lihv. Need kidad sealt ja need niidid sealt küljest ära ja siis on sanga külge panemine. 3 mm vaskneetidega pannakse need sisse, siis lõigatakse pikkus pärajaks. Ja kas tinaga lotsi peal või need raua peal toetades needitakse sang ja see need kinni. Lõikamisel jääb varu kuskil millimeetri maad. Sellele siis lüüakse ja vasavega pähe. Teist pidi, läheb need ka teist pidi ja siis need
niidile ka lakki peale. Niidi peade lakkimine. Nojah, no, need muidu lähevad mustaks kotta. Vitsad on ka lakitud. Jah. Matt lakiga ja sünteetilisega, mitte nitrale. Augu sisse treimine, see on üks nipp, mis võibolla keegi saab omale selle. See puidu kasutamine see, jah. Mis moodi sa muidu kinnitad? Mhm. Sõra, kui ma keskelt kinni, ma saaks keskelt ju kinni suruda klotsiga. Jah. Aga siis see välimine hüppab mul sinna tera sisse. Just. Jah. Ja sa panid sinna nüüd seda sama... Õli. Õli või see oli see õli ja sellega määre? Ei, no lihtsalt seda trugimiseks ma kasutasin, eks ole seda ja, vaha. Vaha, just. Aga tavalist masin õli läks, eks ole selle puidu ja, peale. Õige, sinna just. Võib ta võtti, võiks kõik mida panna, lihtsalt mingi määre, et ta põlema ei lähe. Sest näed, esimene vastus on selline põhjale, et väikse jõnksu sisse võtab. Mm-hmm. Muidu, no, kui see on täist tald, siis ta jääb kipakas nagu natukene või noh, ei ole see ja. Istumine nii hea laua peal, aga siis on väikse nüüd ta istub paremini ja teisel poolel, miks on see auk sees ja see tiftiga sisse, et ta pärast, kui ma läbi lõikan, et see tükk ei hakkaks sealt sõitma. Aha. Sest muidu ta sõidab mul tera peale ja see on nii õrn tera, et see on tera on läinud. Selle pärast tuleb, peab see olema see tsentreerimis okay. Auk. Ja see on nüüd kaane nupp. Millest see ots on? Tekstoliit. Aha, jah. See... No natuke pehme, metall ei ole... Nii hea, ta pressib väga sisse, niigi pressis sisse, ma unustasin ta laskmata, vaata, me teis. Väike jõnks on sees, see tuleb nüüd maha viilida, muidu saab kulbiga lasta. See vorm on nüüd tinast, aga siis põhiasi on ikkagi see, millega sa lööd, on ju? Jah, sest see on nüüd terasest ja välja viilitud, eks ole. Vaata, kui palju teda on taotud, kui palju need serviise tehtud on. Jah. No pehme raud lihtsalt välja viilitud täpne see kuju ja siis...